data, ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, abo dusangiye urugendo rwo kuja mu ijuru, namwebwe mwese mudukurikirana kuri Evangelize Le Monde TV, ndabasuhuje amahoro y'Imana ashibamira imitima yanyu mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti. Iyo tugiye gusangira aya majambo y'Imana, umuvugabutumwa Ciza Gerard, kandi nkaba nifuza nanje kuzobona uru rugendo ndarusoje amahoro. Amajambo y'Imana rero tugiye gusangira afise urufatiro rw'ijambo rivuga ngo kwifatanya n'Imana akaramata. Kwifatanya n'Imana akaramata ni amajambo tuja gusanga mu gitabo cyo gusubira mu byagezwe, ni ibice 11 n'umurongo wa 23 gushika kuri 25 n'ayandi majambo tuza gukomerezaho. Reka dusoma aya majambo y'Imana rero, hanyuma tuyarangije turaza gusenga Imana. Ni amajambo avuga ngo duhereye kuri 22 ngo nimwagira umwete ngo kwitondera ibyo byagezwe byose mbagera, ngo mukabishitsa mugakunda Uhoraho Imana yanyu, ngo mukagendera mu nzira ziwe zose, mukifatanya nawe akaramata. 23 Uhoraho nawe azokwirukana ayo mahanga yose imbere yanyu, namwe muzokwinjira igihugu c'amahanga abarusha ubwinshi n'inkomezi. Ahantu hose muzokandagiza ibirenge hazoba hanyu, urugabano rwanyu ruzoba ku bugaragwa rushike i Lebanoni, ruhere no kuri rwa ruzi ari rwo Efurate, rushike ku kiyaga cy'uburengerazuba. 25 nta muntu n'umwe azoshobora kubahagarara imbere. Igihugu cose muzokandagiramwo Uhoraho Imana yanyu azogitera ubwoba ku bwanyu, babatinye nk'uko yababariye. Mana yacu nidufashe. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye Mana ku bw'aya majambo yawe meza ushize imbere yacu. Turagushimiye kuri Imana nziza. Wino rero uhagararira ijambo ryawe, kuko niwe waritanguje kandi niwe uzorisozera. Urakoze rero dusengeye abagiye gukurikiranira ijambo ryawe, kugira ngo Mana rigire ububasha mu mitima yabo. Urakoze, ndagushimiye aba ari we utubera umwigisha mwiza, kuko ijambo ryawe niryo rizima. Ibisigaye Mana duhindure indogoba yawe nawe wicareko, duhindure Mana icuma cawe bari we ukivuza. Ijwi ryacu Mana ribe ryawe. Mwuka wera ashishikare kwigisha abantu bawe Mana. Urakoze kubyumvise kandi ugiye kubikora. Mu izina ryawe ryera Kristo tubisavyemo. N'aya majambo rero y'Imana bene data nshuti z'umusaraba tugiye gusangira, afise uru rufatiro ruvuga ngo kwifatanya n'Imana akaramata. Haleluya, haleluya. Ni ukuvuga ngo iri jambo riri muri iki gitabo cy'ibyagezwe bya Mose, n'uyu murongo tugomba guhagararako, ngo nimwemera ngo kuyoborwa n'Imana mukifatanya nayo akaramata. Hariya hepfo ku murongo wa 25
aravuga ngo nta muntu n'umwe azoshobora kubahagarara imbere. Igihugu cose muzokandagiramwo, Uhoraho Imana yanyu azogitera ubwoba ku bwanyu. Uhoraho Imana azotera ubwoba ico gihugu c'abanyamahanga ku bwanyu. Uwiteka azirukana ya mahanga yose imbere yanyu, amahanga barusha gukomera n'amaboko. Haleluya, haleluya. Aya majambo y'Imana ndagomba ngo agire ikimazi mu mutima wawe mwene data uri kurankwirikira, aho uri hose mu mpande zine z'isi. Ndagomba ngo aya majambo agire ikibanza gikomeye muri wowe, agire ikibanza mu mutima wawe, maze wifatanye n'Imana karamata. Imana nayo igiye kugukorera umurimo, kandi nawe uwo murimo izogukorera uzotangaza amaso yawe, kandi utangaze n'amahanga kurusha imbaraga n'ubwinshi. Haleluya, haleluya. Amahanga kurusha imbaraga n'ubwinshi, akurusha gukomera, arahari kandi urayazi. Amahanga kurusha imbaraga n'ubwinshi, ubwa mbere ni icaha cakunaniye guheba kiri muri wewe mwene data. Haleluya, haleluya. Ibyo byose byakunaniye gutandukana nabyo, niwifatanya n'Imana karamata mugenzi, Imana igiye kwirukana abo banyamahanga. Iki caha uyu munsi tucite ko ari umunyamahanga, kuko icaha kigutandukanya n'Imana, kikagutandukanya n'umwuka wera. Ni icaha cakwibohereyeko, ni icaha cakwizingiriyeko, kuko kikurusha imbaraga, kikurusha inkomezi, cakunyosha umutima. Uwiteka rero niko ijambo rivuze, niwifatanya nawe akaramata, azirukana ayo mahanga yose imbere yawe, amahanga akurusha gukomera n'amaboko. Ni icaha kigutwaza ituntu, kigutwaza igitugu, icaha kigutwaza imbaraga, bigatuma uheba Imana, bigatuma uba kure y'Imana, kigatuma uba kure y'ijambo ryayo. Uyu munsi rero mukozi w'Imana mwene data dusangiye amarushwa n'ubwami, ndakubwira ngo niwifatanya n'Imana karamata. Niryo jambo dufise uno munsi. Imana ngo izirukana ayo mahanga yose imbere yawe, akurusha inkomezi, akurusha amaboko. Imana igiye kuyirukana. Turasimbira hariya mu gusubira mu byagezwe ibice 2 umurongo wa 25. Aravuga ngo uyu munsi ndatangura kuguteza ubwoba, ndatangura guteza ubwoba amahanga yose yo munsi y'ijuru, ngo agutinye, bazumva inkuru yawe, bahinde imishitsi, ubatere kubabara cane. Haleluya, haleluya. Uyu munsi twifatikije ijambo, iyi nsanganyamatsiko y'ijambo ivuga ngo niwifatanya n'Imana karamata. Uyu munsi ndatangura guteza ubwoba amahanga yose yo mw'isi y'ijuru, ngo agutinye, maze nibumva inkuru zawe, bahinde umushitsi, ubatere kubabara cane. Erega hariho abadayimoni muri iki gihe bituma bakubohesha imigozi y'icaha kanaka, bituma batagomba kubona Imana, bituma ko batagomba kubonana n'Imana yawe, kugira ngo utere imbere mu buryo bw'umwuka, kugira ngo utere imbere mu rugendo rwawe mwene data. Mu izina rya Yesu uyu munsi ndagomba gutera intambuko, wifatanye n'Imana yawe akaramata, wifatanye n'Imana yawe akaramata, kugira ngo Imana yawe yirukane kandi yongere itere ubwoba ayo mahanga yose ari munsi y'ijuru,
ngo agutinye. Hari abazimu, hari abadayimoni, hari imbaraga z'umwijima, hari ibyagutumye uba imbata y'icyaha. Ibyo rero nibyo Uwiteka agomba guteza ubwoba uyu munsi. Niwemera kwifatanya nawe akaramata. Mana yacu iguha umugisha mwene data uri kurumvira ijambo, uri kurumva haleluya icu umwuka wera ariko araguhishurira aho uri muri iki gihe, aho uri muri aka kanya. Ndagomba ngo wumve icyo Imana ikugomba, icyo ijambo ririko rirakubwira uyu munsi, icyo ijambo ririko rirakubwira muri aka gatondo. Ndagomba ngo wumve icyo Imana igushakaho. Niwifatanya nayo akaramata, uyu munsi iratangura guteza ubwoba amahanga yose, kugira ngo ibyakugize imbata, ibyakwibasiye, ibyakurushije amaboko, ibyakurushije imbaraga, Imana irashaka kubihuragura. Imana irashaka kugucira inzira. Imana irashaka kubitera ubwoba kugira ngo bikubise urengane, kuko uri ubwoko bw'Imana. Reka dusome muri Kuva ibice 23 n'umurongo wa 27. Haravuga ngo nzogushirako igitinyiro canje kikuja imbere, nirukana abantu uzogeramwo bose, ntume ababisha bawe bose baguha ibitugu. Amen, amen. Mwene data dufise Imana, ntugire ubwoba muri iki gihe. Naho byakunaniye guheba, naho woba warasubiye inyuma, naho woba waraguye, ikibi n'ukugugaherayo ukaba utacumva ijambo ry'Imana. Ariko ndakurarikiye kumva iyi mpamba y'umunsi muri aka gatondo. Niri jambo rivuze ngo nzogushirako igitinyiro canje kikuja imbere, ngo nirukana abantu uzogeramwo bose, ngo ntume ababisha bawe bose baguha ibitugu. Ababisha bawe barahari, ubwo uriko urarwana ntago nzi mwene data, ko twese dufise intambara zitandukanye. Ariko ijambo ry'Imana, urufatiro rw'ijambo rwatubwiye ngo niwifatanya n'Uhoraho akaramata, niwifatanya n'Imana yawe akaramata, ngo Uwiteka azirukana ayo mahanga yose imbere yawe. Haleluya, haleluya. Imana igiye kugukorera ikintu kuko wifatanije n'Imana akaramata, kuko wabanye nayo akaramata, ukifatanya nayo akaramata. Uyu munsi igiye gutangura guteza ubwoba amahanga. Ico ni cambere. Ica kabiri ngo agiye kugushirako igitinyiro ngo kikuja imbere, maze ngo yirukana abantu bose ngo uzogereramwo, ngo n'ababisha bawe bose ngo bazoguha ibitugu baguhunge. Ibyo ni bya bindi byanse kukurekura. Ibyo ni bya bindi na n'ubu gikora, kandi wirirwa mu itorero ry'Imana, kandi wirirwa mu ishengero, uja ku meza y'umwami, uri muri korale, uri mu ivugabutumwa, uri mu basenzi, wirirwa kukaragusenga. Mwene data ndakwinginze, uyu munsi ijambo rikugereho, uyu munsi wumve icyo ijambo rikubwira, maze wifatanye n'Imana yawe akaramata. Imana yaguhamagaye, Imana yagukuye mu mahanga menshi, ikakwereka igihugu uzogereramwo c'Isiyoni, ikakwereka igihugu c'amahoro, c'amata n'ubuki. Mwene data unyumva aho uri hose, ndakwinginze ngo wifatanye n'Imana yawe akaramata. Noneho tugiye kurangiza iri jambo ry'Imana dusoma muri Samweli wa mbere bice 25 murongo wa 29.
havuga ngo kandi naho abantu bagukuriye hasi, turacari ku masezerano yawe, wewe wemeye kwifatanya n'Uwiteka Imana yawe, ariyo Mana yacu akaramata. Ngo kandi naho abantu bagukuriye hasi, ngo baguhige, ngo bakwice, ubugingo bwawe buzokwama butekewe mu mutekero w'abariho, ufiswe n'Uhoraho Imana yawe. Kandi ubugingo bw'abansi bawe azobushibura nk'ibuye ritewe n'umugozi. Mana yacu dutabare. Dusubire mw'iri jambo. Kandi naho abantu bawe bagukuriye hasi, ngo baguhige bakwice, ubugingo bwawe buzokwama butekewe mu mutekero w'abariho, ufiswe n'Uhoraho Imana yawe. Haleluya. N'aya majambo y'Imana, mwene data, ukifatanya n'Imana yawe akaramata, ubugingo bwawe buzokwama butekewe mu mutekero w'abariho, ufiswe n'Uhoraho Imana yawe. Uhumure rero, ntihagira ikigutera ubwoba. Imana y'amahoro, Imana twakwirikiye, Imana yazuye Lazaro, nawe ugiye kukuzura muri ibyo bintu byagutekeye umutima, muri ibyo bintu biguhagaritse umutima. Imana igiye kukugirira neza. Haleluya, haleluya. Ngo kandi ubugingo bw'abansi bawe azobushibura nk'ibuye ritewe n'umugozi. Ayo n'amasezerano mu gihe uzoba wemeye kwifatanya n'Imana yawe, Imana yacu, Imana yaduhamagaye, ukemera kwifatanya nayo akaramata. Haleluya, haleluya. Wemere kwifatanya n'Imana akaramata, nayo izogukorera ibyo byose twavuze mu gihe nawe wayitunganiye, kuko ngo Imana yacu ni iyera, nayo izogendana n'abera kandi izokorana n'abera. Haleluya, haleluya. Twumvise ijambo rikomeye. Niwifatanya n'Imana akaramata, Uwiteka azirukana ya mahanga yose imbere yawe, ya mahanga akurusha gukomera n'amaboko. Imana izoyirukana ayo mahanga, Imana izoyirukana. Ariko niko ndivuga ngo niwifatanya n'Imana akaramata. Nuko bene data, nshuti z'umusaraba, n'iri jambo ry'Imana. Ariko mbega none urumva muri aka kanya tukiri kumwe, tukiri kuri iyi mikoro, tukiri ngaha nyene, urumva wujuje ivy'Imana igusaba? Urumva wujuje ivy'Imana igusaba ngo wifatanye nayo akaramata? Nta vyoba byaragukuye imbere y'Imana? Nta vyoba byaragutumye utera ibitugu Imana? Ndakwinginze uyu munsi ucumvira ijambo, uhaguruke, naho woba uryamye, naho woba wicaye, uhaguruke dufatanye gusenga Imana. Kandi Imana nayo yiteguye kukugirira neza. Imana yiteguye kwirukana amahanga yose agutwaza igitugu, amahanga yose akurusha imbaraga n'inkomezi. Imana yiteguye kuyirukana imbere yawe, kandi uzobirabisha amaso. Ngwino rero mwene data, twifatanye gusenga, twifatanye gusenga. Niba wicaye uhaguruke, niba uryamye uvyuke. Haleluya, haleluya. Niba uri mu rugendo, ufate akanya dusenga Imana, kugira ngo Imana ikugirire neza mwene data. Urakoze rero, ndashimiye bene data mwaduteze amatwi mukatwumviriza.
mu izina rya Yesu mukumviriza iri jambo ry'Imana Imana yashize ku mutima wanje. Ngaho rero tugiye gusenga Imana, ariko nagomba ndakubwire ngo niwifatanya n'Imana karamata, niwifatanya n'Imana karamata, Uwiteka azirukana ya mahanga yose imbere yawe, ya mahanga kurusha gukomera n'amaboko. Ngwino dusenga Imana rero. Imana datanye n'amahoro ibaho umugisha abaduhaye akanya mukatwumviriza muri iri jambo ry'Imana. Reka dusenga Imana. Mana data wa twese nge n'amahoro, Mana ugira neza bugaca bukira. Turagushimiye ko ari wewe Mana yacu, ni wewe waduhamagaye, ni wewe watugiriye neza, ni wewe watukuye mu mahanga menshi, utugira abahungu n'abakobwa, utugira abavyeyi, utugira abapapa, utugira imisore n'inkumi yubaha ijambo ryawe. None turagushimiye Mana, erega iyo ataba wewe tuba turi nk'abandi, ariko watugiriye neza Mana. None ndasengeye uyu muntu akijigirijwe mu maboko ya Satani n'abadayimoni, Mana umubohore, kuko uduhaye amasezerano avuga ngo nimwemera ngo kuyoborwa n'Imana mukifatana n'ayakaramata, ngo Uwiteka azirukana ya mahanga yose imbere yanyu, amahanga turusha gukomera n'amaboko. Mana ngwino utugirire neza kubwira ijambo ryawe. Urakoze Mana kutabaye abahungu n'abakobwa bawe, kutabaye ishengero ryawe, kutabaye abakozi bawe. Mana urakoze kubyumvise kandi ugiye kubana natwe. Ushishikara ukomeza amaboko adendebutse mu izina rya Yesu. Mana ushishikare Mana utugirire neza muri byose, kandi turakwizeye nk'Imana. Ibyo turabizi kuzobikora kuko n'ibindi warabikoze. Urakoze kubyumvise kandi ugiye kubana natwe, ugiye kubana na buri muntu wese. Tubisabye twizeye mu izina ryawe ryera Kristo Yesu tubisabyemwo. Amen.